Okay. Yeah. Ja, c'est Tim Sens. Ja, c'est tof. Početarny moment, početarny moment. Ma, czymś nie? Hej, pewnie to ja robię. Przecież nie chcę powiedzieć ci. Hej, dasz to, ja? You're a man or a mouse. Kłagieć. Kłagieć. Dawaj. 3 stycken. Jorsarna. Massi. Dalo reitsune. Reitsune. Koi, reitsune. I'll be up. Go that way.